حتى ترجعوا دينكم», боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. АллахӀ Дала сий дӀадоккхур ма ду шу, «إذا تبايعتم بالعينة واتخذتم بأذناب البقرة ورضيتم بالزرع سلط الله عليكم ذلا لا ينزعه حتى ترجعوا دينكم». Нагахь санна шу йохкар-эцар, эцунах болх бина, и Ӏалашо йина, и дахар дина, дуьненна тӀаьхьа а девлла, бежанийн цӀагарчий а лаьцна, и бен кхин цхьа а Ӏалашо йоцуш, и бен кхин цхьа а хӀума а доцуш, батта тӀехь, метта тӀехь, меженашца дег чохь, коьрта чохь кхин цхьа а хӀума а доцуш шу лелаш дуй, سلط الله عليكم ذلا. АллахӀ Дала сийсазалла тӀейоссор ю шуна. Уггар хьалха йолу сийсазалла таханлерчу дийнахь ерг хӀун ю? Кегий нах лууш бац Ӏилма Ӏамадан. Кегий нах лууш бац бусалба динехь къахьега. Ша берриге партал бевлла Ӏаш бу, зӀенаш чу а бевлла, хӀокхуьнга хьовсуш, кхуьнах боьлуш, вукхуьнга хьовсуш, доцчунах боьлуш. Цуьнах болх бина, цуьнах Ӏалашо йина, цунна сахьташкахь хан йойуш, буьйсанна цу тӀехь дӀа ца буьйсуш. Хьоьх хӀун пайда бер бу тӀаккха бусалба дин? Дийнахь а хьо цу чохь ву, буьйсанна а хьо цу чохь ву, хӀокхо хӀара дира, важа кхоссавелира, вукхо и элира, вара дӀатеттира, важа схьатеттира, ха-ха-ха, вела а луш. Цуьнах болх бина лелаш волу хьоьх хӀун пайда бер бу ислам дин? Хьажа Ӏели, радияллаху Ӏанху, муьлххачу хенахь дуьйна аравелира иза ислам дин гӀо дан. Масса шо дара цуьнан? 10 шо. ГӀарч аьлла дӀахӀоьттира иза, кхин ву хаа ца волуш. Ша эццахь ийман диллина, ислам дин гӀо дан дӀахӀоьттинчул тӀаьхьа, кхин вух ца волуша, цу ислам дин лаккхара дарже хьала а ваьлла, цу даржана тӀехь дӀакхелхина иза, радияллаху Ӏанху. Уьш вайна стенна буьйцуш бу? Уьш буьйцуш дер бу вайна царах масал эца. Масал стенна оьцуш ду? Уьш санна хилчий бен сий ца хуьлу дера, декъал ца хуьлу дера. Уьш чӀогӀа даккхий коьрта хӀумаш ду уьш. Цундела хьо бусалба валахь, хьоьх хӀора Дала хьан мел доуьйтучу дийнахь, буса, хьоьгара бала безаш пайда бу ислам дин. Хьоьгара бала безаш пайда бу бусалбачу нахана. Цхьаллиг цхьа де дӀадаха йиш йолуш дац хьан я буьйса а, хӀуъа дина ахь цхьа дика дина доцуш бусалба дин. Нагахь санна ахьа а, доцучо а, хӀокхо а, хӀорамма бусалба дин муьлхха цхьа дика эш дахь а, цуьнах цхьа хӀусам хир ю бусалба. Цуьнах цхьа Ӏалашо хир ю, цуьнах цхьа кхеташо хир ю, цуьнах цхьа бо хир бу, цуьнах цхьа буй хир бу. ТӀаккха церан цхьаъ хир ду. ТӀаккха Дала уьш вовшахтухур бу. Асхьабул Кахфи, АллахӀ реза хуьлийла царна, уьш Дала вовшах муха тоьхна дуьйцуша тафсирехь, уьш хӀора реза ца хилла цу шайн махкахь деш долчу ширкана. И реза ца хиларх терра хӀора дитта кӀел ваьлла иза. Вовшийн бевзаш ца хилла царна. Дала хьагулбина уьш, доггах царна ширк ца деза дера. Хьагулбина цу дитта кӀелахь, цхьаъ, шиъ, кхоъ, ворхӀ. Юха шена уллехь волчуьнга вист ма хуьлийца, иштта вовшийн бист хуьлуш кхетта хӀора, и ширк дезаш воций, и ширкана дуьхьал вуй. ТӀаккха церан барт хилла, церан тоба кхоллаелла. Церан цигахь тоба кхоллаелла. Юха и тоба эцу шайн керстачу пачхьалкханна, керстачу паччахьанна даӀват дан, хьехам бан бахана уьш. Вовшах а кхетта, вай тӀаккха дуккха а ду, вай я хьехам бан беза, даӀват дан деза, вай хиъ Ӏан йиш яц кхуза аьлла арабевлла уьш. Шайга далуш дерг дина цара. Цо хӀун гойту аьлча, кегий нах царна тӀехь ду. Къанбеллачу наха ца хӀотто бусалба дин дӀа. Къанбеллачу наха хьуна хьехам бен бийр бац, хьехар бен лур дац, хӀунда аьлча иза хьалха санна вада ца ло, дӀасаэккха ца ло, и воккха ву, цуьнан гӀорасиз дӀадаьлла. Воккхачуьнга ладегӀа деза, жимачо къахьега деза. Хуучуьнга ладегӀа деза, шен ницкъ ма-ббу хьалха а волуш. Цу шадолу хӀумано хӀун гойту хьуна аьлча, ислам дин иза кегийчу наха бен дӀахӀоттош дац, кегийчу наха бен дӀахьош дац, амма вай таханлерчу дийнахь хӀора дийнахь буса а, и зӀенаш чу а девлла, эладиташ а дуьйцуш, зударий хьесапе дӀа а тарделла, церан амале а дирзина, церан гӀиллакхе а дирзина вай Ӏахь а, АллахӀ Дала вайна тӀе сийсазалла йоуьйтур ю. Сийсазалла тӀееана ю, амма и кхин йоккха хила йиш йолуш ю. Уггар йоккха сийсазалла вай дийцина и хӀун ю? Хьо карахь хилар дац хьуна. Хьо цомгуш хилар дац хьуна. Хьо чувоьллина хилар дац хьуна. Уггар йоккха сийсазалла АллахӀ Дала луш йолу адаманна иза ю, ша хьуна хьайн даг чуьра дӀаваккхар. Хьан даг чуьра ша дӀаваккхар. Хьуна ша вицвар. Ахь Ӏибадат дан хьуна ца лаар. «ولا يأتون الصلاة إلا وهم كسالى». Ламазане ца богӀу и мунафикъ нах, партал болуш бен. Ламаз деш хир ву, амма дог ца догӀуш. ТӀехь вуьйш, хьайн хен ца деш, малх хьалаболуш, ца болуш. ТӀаккха хьайн ойла, хьайн гӀуллакхаш дагахь долуш. Иза мунафикъ хилар ду. АллахӀ Дала ахь шен дин терго ца йина дера, хьох мунафикъ веш ву, и гуттар а ирча хӀума ду. Иза гуттар а ирча хӀума ду. Ахь шен динна лардеш дац, хьо шен динна цхьаьллиг цхьа пайда беш вац, тӀаккха хьо шен динехь вац, хьо шена ца оьшу олий, Дала хьо чу туху. Дала хьо юханехьа чу туху.